Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loi, ar kessú Bangladec loiyóre héndilla Arkanor mazé Mog terrorist, Mog bagi asé dé ítara loi kessú lenden gorér hoódde héndilla kessú hóbor. Ar añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army héndilla abbar mozbut óiyore kessú ham goríbolla saádde héndilla kessú hóbor loi onorár muúntu házir óiyi. Last orottor mazé onoráre uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Ze murubbi báiye fura Ruáingga zatire óite ar héndilla Bangladecór muhájir kemor mazé añárar murubbi ókkol, elómdar báiyain ókkol, ulama keram ókkolor uddúa kessú hotá hoiyé dé hín onoráre fúnaiyum. Acá gorim dé onorá fottí ezzone fúni zaiba buli. Aññí cúru gorí félai age, Arkanot zennúa Mog terrorist, Mog bagi asé, hétara dé Bangladec loiyóre ebbe lagi táikke. Lagi táikke dé yíanottún ek macor bútore 18 uán foijjonto tará Bangladecór nou ókkol mas saitó laimmé dé héndilla zaillar nou ókkol dóriyóre tará bon gorí rakkíl. Tóile etará bon gorí rakíyóre guñça ek mac hañsahañsi tará dinó bóle, kintu Mogor átor mazé manúic hín asé dé hían sóiyi gorí Bangladecór hókumote yó zane ar tarár femili ókkole yó zainto. Endilla thaimor mazé giyó dé háiliya tará dase manúic hín, amotto Arkanot zenín Mog terrorist, Mog bagi asé, etará kessú malfottor hétarar WY TY héndilla Bangladecór hékule fargarát dé héçe Bangladecór hókumote dóri félaiye. Yá zettór mazé hín dóijje añcthuwán, añcthuwán hétarar malor but ókkol, nou ókkol dóriyóre Bangladece bon gorí félaiye. Yá iín loiyóre, e WY r but hín loi, e manúic zaillar but iín loiyóre manúic yá bodola bodoli goijjé. Etará 18 uán but eri diyé Moge, zennín zaillar but, Bangladecóttun, Bangladecór hókumote zennín WY r malfottor, hátiyar tátiyaror fuçar touçar hín dóijjil, endilla tará añcthuwán but gosá diyé. Giyó dé háilla tará lenzen híba gorí félaiye. Tóile báiyain, hotá iín hoónor maáni ki? Aññí onoráre o hotágan buzái dito saiyum dé, mane tarár somporko hondilla mozar muhábbotor somporko soó. Utará manúic hodún bon gorí raikké dé híntu yó 22 zon manúic aijjó tuai nófa. Ki Mog bagiye eri di nófele dé yiáno hoói nofaré, náki tará budor mazé háñsi gil goi dé yiáno hoói nofaré. Tarár femili ókkol ocánti gorédde uánolla etodin foijjonto acá goijjíl dé Arkanor Mog terrorist asé dé tarár átor mazé manúic hín bon asé hénkoi tará báfil. Giyó dé háliya zettór mazé manúic hínoré Bangladecóre gosái di félaiye, yá manúic ze tarár femili ókkole tuar hín tuai nófa, aró 22 zon manúic. Iínolla tará bicí ocántir mazé asé, baade yó tará aró tuar ki Arkanor mazé tará óde Mogor átor mazé asé náki budor doriyar mazé háñsi giyói dé, endilla tará bicí ocántir mazé asé. Tóile aññí onoráre buzái saiyum dé uán, tará hodún ekkada hókumotor manúicoré, hókumotor asé dé decót, decór manúicoré tará bon gorí rakíyore aijja ek mac háñsaháñsi baade utará zettór mazé tarár malor but dóri félaiye, yá tará eri dibolla baddó óiye dé. Ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñráre Bangladece decór mazé azazi báfe zaito dibou? Dibou. Zendilla yala tará uggúa program goijjé dé, Amerika loiyóre héndilla Bangladec loiyóre mili zuli kessú ham gorí Ruáingga iínoré besa kina hísafe Mogor átor mazé dibolla. Mogor átor mazé donor mazé añára Ruáinggar faida gunaré ki, híyan toó añára fottí din hoóir, aziya yó abbar noiya gorí onoráre hoó noforér. Añáráre Mog bagiré donor maáni óilde, zendilla kurbainna goru feri báfe gorib gondaré deféle baçi de héen kodúa, héndilla feri báfe zendilla kurbainna goru gorib gondaré defélale zendilla, añára Ruáingga zati ibáre Mog bagiré gosá donor mazé aró bicí hóraf óibo. Zetúr mazé zendilla gorí zogorá zogorá há foré, héndilla héndilla há foré. Yar age militari hókumotor mazé añára Ruáinggar gusto zogorá zogorá no há, ya Mog bagi thaimor mazé añára Ruáinggar gustoré tará zogorá di zogorá di háibo. Eén óile añára laf gunaré hoddúr diyan onorá buzí faro. Acá gorídde onorá hotá yiánor babote buzí faijjó. Ehón hoiyúm de onoráre, añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé de hétara yíanottún kessú dinor bútore kessú ham goríbou, hás gorí añár abas fúnodde zedún Ruáingga ókkol asó, mor murubbi ókkol, mor bái boin, fottí ekzone dua goríba. Zendilla Idor agottú loi, Idor mouka loiyóre onorá deikkó toó dúlura báiye dé. Ze báiyainúne añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army re dilottú muhábbot goró ar thiañ foicá loi modot goró, rote faro, ze zubane faro modot goró. Onorá zetará ARSA supporter ókkol asó, onorá fottí ekzone dua goró. Tará abbar cúru goríbolla héndilla lain óiye. Alhamdulillah, añí nize yó dua gorí, onorá fottí ekzone dua goríba. Hom thaimor bútore tará ham cúru gorí dibou abar. Hétara kessú din entezar, kessú din sofór goré dé, útaráre forái forái mari dibou. Hín añárar gínor ham de héndilla forái forái maribóu dé. Foóila lattár mazé 6-7 din fán maijjíl, yíanottún ek mac hañsai gái boóut ekké nizam nái fán, hoçé giyói fán. Incáallah, hom thaimor bútore tará abbar tarár ham tará cúru goríbou. Onorár hañsé muthé duar aros, onorá fottí ekzon añár murubbi ókkole dua goríba. Incáallah, tarár ham tará cúru goríbou. Añáráttu tarálla dua gorá foredde oddúr, Allaye taráre omrong gorók, taráre zitai douk. Añárar ze báiyainún cóhid ór, taráre Allaye cóhid óiyore kobul gorí louk hénkoi fottí ekzone añára dua goríyum. Tóile aró onoráre aros gorí hoiyúm de, ze báiyainúne yar age lóti héndilla añárar freedom fighter ókkolore modot gorí aitá, héndilla fottí ekzone aijjó foijjonto modot gorí zaiba buli añí acá gorír. Zendilla añárar Cék Burhán sábe hoiyé fán, añárar báiyain ókkole zetará modot goittó, 100 thiañ, 200 thiañ, hétarattú 700 thiañ, 800 thiañ gorí modot gorá foribóu. Kiyá? Añára zinta así de, añára mariyúm de, añára ki goijjúm de yían Mog bagi ókkole buzí fare fán. Eén óile añí ki hoitó lagidde, añí onoráre ki buzáite saidde yían onorá buzí faror. Hás gorí ze báiyainúne support goró de, modot goró de asó, onorá agottún aró baráiba buli añára acá gorír. Acá gorír de hotá yíano onorá buzí faijjó. Ehón aiyé onorár lói añárar uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum, barí mikká gorí last orottor mazé añí yó dui sair or hotá hoiyóre biri biri fúrai diyum. Agottú sai añára, añárar murubbi báiye fura Ruáingga zatir ar Bangladecór muhájir kemor mazé ulama keram ókkol asé de ítarare óite ki hoitó saádde ekkená gorí añára fúni sai. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, nizor hássa nize banai fare de. Nizor hássa loi nize buzurgo boni fare, nizor hássa loi nize nicákur boni fare, nizor hássa loi nize gunda boni fare, nizor hássa loi nize Allah wala boni fare. Buijjó né báiyain? Kemor mazé holak hoto házar amir sáb asé, dhoóñr dhoóñr boro boro no. Hoto házar alem asé, hoto házar lamattakkar ustad ól asé, hoto házar mastor asé. Óine, ére beggín Ruáingga no, kemor mazé bazi ókkol beggín Ruáingga. Onorá kemor nezamore bála goríbolla cesta goró. Onorá kemor nezamore bála goríbolla cesta goró, Allar hókum nobir torika loi. Buijjó né báiyain? Onorá yá solodde éngilla zargáte zora basoddil, zora basoddil goríba, onorár fuzzín de hon hálot óibo? Onorá de engori tengori soli zaiba goi, onorá din, ettú dine bosór kothín ói aidde, buijjó né báiyain? Kothín ói aidde, hóraf ói aidde. Onorár fuaindór hon hálot óibo? Eé? Onorá ziín aññí elómdaroré hoóidde, ziín amir sáb ókkol asó, moloi sáb ókkol asó, mastor sáb ókkol asó. Onorá ze farar neta, ze farar zimmadar, ze farar giya, onorá cómaz códe, añára adde zaba zade goijjíl de, éngilla onorá cómaz bañdó, ezzonottú ezzone háibolla no, uggúa mocora, uggúa mujilís, mujilís mocora, íba bicí boro jinis, Allaye fosón goré íbaré. Eé? Ezzonottú ezzone háibolla no, hotábattára loi, biyasana loi, fúan táibolla. Añára ki goríyum de, sár mottú añára ki fikír goríyum de, no, bazi ókkol, yían goríba no, yían goríba. Fañs ottó nomás foríba, kemor mazé honó ham nái. Allar torfóttu bedini eta dile dók, ziyán goré yían Allaye gorábar. Nundi faní de hoótto, onorá fañs ottó nomás adai goríba, fañs ottó nomás foríba, Onorá thelifón loi nas ganot oçé oçé cómoi no háraibá. Yián obáde duniyai masír hóorot dil, buijjó né? Iín añára bidec aiccí de añára hoi fari. Añára e decót aite áñçidde no zani añára engilla manúic, engilla lessura, engilla ledera manúic. Te bidec aile hoi fare de, bidec aile beggín ót fa de. Buijjó né báiyain? Onorá kemot asó de báiyain, ettefak ói zogói. Cómacoré bála bano. Islam honnone, añára musolman, Islam honnone, Islam córiyotor mazé hongilla gorí biya cádi goré de. Islam córiyot, Islamor mazé hongilla ador muhábbot asé de. Eçiya asé de ino musolman, añára así de dec. Hongilla ador muhábbot. Mela goríbo de eçé forók nái. Gorif ó zaibo, tuangor ó zaibo, beggín zaibo eçé. Ek saman. Eçé ziín elómdar hotá, elómdar asé de iíne hotá hoó de hongilla honnone báiyain. Direct ebbere luta, luta isa masór dóilla engilla gorí hotá hoó de. Norom, sorom, engorí hotá hoó de. Te adob, adob hoó de yián añára Ruáingattú fa no zar. Añára decót dekkí adob hoó de yián fa no zar. Cóñço dhoóñre, dhoóñre cóñçore bára há. Dhoóñre cóñçore bára. Cóñçoye dhoóñrore biyadofi goré. Ke manamani nái de uá. Mui zodi gom óile, mui zodi mor cóñço bái endore mui no báraile, mor cóñço bái ende more ki goríbo? Izzot gorí aibó. Noóile ki goríbo? Beizzot goríbo. Engilla uá. Ebe beggín engilla. Bafe bouwore zengori Allar hókum nobir torika engori sola foribó bouwore. Fuaindore cácon gora foribó. Toi entu mana aibó de, aste aste, aste aste, aste aste mana aibó de. Buijjó né báiyain? Toi añára cómaj banibolla kucíc goríyo. Añára dada bardada zengilla accíl engilla, sulluk engilla goríyo. Añára duniya yiánore boro no tháriyo. Añára maar feçot accílam, duniyai no dekí. Allaye maar feçottú abar hoçé diyé, duniyat diyé. Maar feç ekkinícco. Yá abar yáttu aró dhoóñr duniyai. Duniyar tor hoóttor ín Allaye zane, akérotot. Buijjó né? Toi hámaka akérotot zaa foribó. Buijjó né? Añára monor issá mozin solile, cóitanor issá mozin solile, añára hoçé foriyum? Fusaradottú jahannamot kuwat foriyum. Hoboror mazé isab kitab lobo de yián añára juab di no fariyum. Juab di fari fán iman, iman amol banai zaile añáralla bicí faida óibo. Buijjó né báiyain? Duniyar thiañ foicá, don dolot kessú no zaibo. Kessú no zaibo, ekkán dola hobor, hóor loi zaibo, nizor bála amollan zaibo, nizor bála amollan zaibo. Toi onorá ekká gorí forikká gorí soó. Bormar mazé hongila dóni dóni accíla báiyain, buijjó né? Bormat hongila dóni dóni accíla, ín Allaye gorí fare de. Beggún ehón ek faiya óiye né? Ek faiya óiye. Yá kemar mazé dhoóñr dhoóñr duan diyé, dhoóñr dhoóñr giya diyé, ín ehón no táibo, hondin súlai nibói fatta sára. Buijjó né? Toi étolla añára hók ham goríbolla kucíc gorim, añára nizor decót zaibolla, nizor decót zaiyóre larái goríbolla. Buijjó né báiyain? Nizor decót zaibolla, larái goríbolla toiyar ói zogói juan báiyain. Juan báiyain zíin asó ín toiyar ói zogói. Buijjó né? Malaysia aibólla kucíc gorór, aiyór no né, zeçé hoór eçé Allaye ze niyot goré, niyot fura goré. Onorá hók tonzim óiye zaibolla, onorá kucíc goró, onorá kucíc goró. Kucíc goillé Allaye kamiyab nibo. Buijjó né báiyain? Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onorá báibar hotáttun kessú hotáre buzí faijjó ar kessú hotá amol goríba buli añára acá gorí. Baade yó onoráre añí nize yó hoiyúm de, Bangladecór muhájer kemor mazé edún alem ókkol asé de, iín hodún alem, ar e decór baár kule kessú alem ókkol asé de, iín hodún alem. Eçé añára zenín am manúic así, añárattún aró obuzá zenín dahá zar. Allar nobi, Allaye añáráre dahá diyé de buzola manúic, dórmo suniyó manúic, alem ulama ókkol. Añára ehón dekí de añárar am pablikottún aró obuz manúic saá forer hoilé añárattú kuruta findá gún saá forer. Kiyá héen hoilé ek góror mazé dui bái moloi óile yó tará dunizor bútore hoijja óilde ki ek báiye hoibó de jihad foros no óiyo, ar ek báiye hoibó de jihad foros óiye. Tóile añára Ruáingar bútore endilla kessú toóñca soler. Tóile aziya uggúa moloi sábor hotá boiyanottú fúnilam de, Añára Ruáingaye Kuran forer ibá baade zennín hádis forer moloi bonibólla Bangladecór kemor mazé, iín berkúl noór héen goddé, iín kessú noó. Tuáñra diyán hambé gorí faribá, ek kada Kuran fori faribá, dui lombor ma tuáñra nuás fori faribá. Ar tuáñrattú tin lombor zade tuáñrattú jihad gora foredde, jihad foroz óiye de age. Ó Bangladecór kemor mazé asó de ulama keram ókkol, moloi ókkol, tuáñra noó kiyá buzór? Tuáñra gar uore bór foredde yían kiyólla foroz, koumoré dahái nodór, zatiré dahái nodór? Tuáñra dhahan no ni? Dhahan no ni? Ebe yían to ek háftar bútore hondilla gorí dhahar, hondilla gorí manúic zorurot óiye de añárar freedom fighter ókkolottún. Tuáñra loráir mazé kiyólla manúic nodór, tuáñra koumoré kiyá nobuzór? Añára ek kada dukkót. Decór baár kúle zetará alem ókkol, moloi alem ókkol asé, ítara hoódde jihad foroz óiye, zetará zai faribó ódor mazé, hétara hoódde jihad foroz noó, hétara jihad hoódde gorí faribó né ki? Laçí loiyóre doñr loi hoódde, céñar dhéi loi hoódde lorai gorí fare né ki? Hátiyar óra faiyé mara. Tuáñrare átiyar nodilé híyan hoi faribá. Zilami só, Allaye gabi modot goríbo de. Tuáñra añárar freedom fighter zetará héçe Arkanor bútore asé, tará héndilla mojjut sára noó. Alhamdulillah, Allar rahámot loiyóre tará beci mojjut. Tuáñra zodi ki 1 lak manúic Bangladecór muhájir kemottún faro óileyo, incáallah, tará tuáñrare héndilla fottí ekzon foti foti eri tará mal di faribó. Aññí acá goríyum de añár fura Ruáingga zati zennín Bangladecór muhájir kemor mazé asó, fottí ekzon toiyar ói zaibagói, Arkanot zaiyóre nizor wotónolla nize ham goríba buli añárattú honókiyór acá goríbar nái. Acá gorí de onora buzí faijjó. Añár hotá eddúr ma fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.